Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Siunnersuut ilinniagaqarfiit atorsinnaavaat ilinniagaqartumit akuersissummik pisariaqarpoq. Naaggaarpat misissuaq akoqarsimasutut paasineqassaaq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen siunnersuut pillugu ima oqarpoq. Inuiaqatigiinni ikiaroornartut annertusigaluttuinnarnera, ajornartorsiutaanera, erseraluttuinnarnera taanna isumaqarpunga sutigut tamatigut iliuuseqarfigisariaqaripput. Tassa taanna inatsisit atuarlugu taakkua misilitsittussat ila ikiaroornartoqarnersut. Allatut ajornartumik aamma akuersisariaqarput. Taava qanoq ililluni iluaqutaassaaq? Una isumaavoq ilinniartuutigut nunatsinni. Ilinniagaqartut naammassigunikku suliffeqarfimmut pisussaapput. Taava siusinaartumik soorlu naalakkersuisoqarfimmi uanga iliuuseqassaguma tassa iliuuserisinnaasara pitsaanerpaamik sorisara. Tassaavoq ilinniartuuterpassuigut nunatsinni siusinaartumik paasillugit. Taava taassuma kingorna ikiorserneqarnissaanut periarfissillugit. Tassa taanna isuma pingaarnerpaavoq tassani inatsimmi. Siullermik saqqummiunniarlugu oqaatigigakkit ilinniarfinni pisortat oqarput uagut tamanna imatut soorunami ajornartorsiutaavoq kisianni imigassaq ajornartorsiutaaneruvoq. Taannami. Imigassamut tunngatillugu soorunalimi aamma iliuuseqartoqassaaq kisianni paasititsiniaanerunikkut taavalu aamma periarfissanik soorlu oqaloqateqarnissamut. Taakku suliarineqarsinnaapput kisianni uani eqqartuinitsinni hassi eqqartorneqartillugu naalakkersuisoqarfiit tamarmik iliuuseqassapput. Taava uanga toqqarsimavara uani naalakkersuisoqarfimmi isumaqatigiilluta ilinniarfeqarfinni siusinaartumik tassami iliuuseqarnissaq periarfississallugu. Ullumikkut periarfissaqannginnami inatsiseqannginnami. Inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni aprilip arfineq-pingajuanni siullermeerneqassaaq. Ilaasortaq arlaannaanulluunniit hassimik atornerluisutut pasillerneqarpat, pasillerneqartoq hassitorsimanersoq erngerlugu misissorneqassasoq Naalakkersuisut akunnerminni aalajangiuppaat. Ilinniartitaanermut kulturimut ilageeqarnermullu naalakkersuisup Nivi Olsenip ilinniagaqartut hassitortarnersut misissortittarnissaanik piumasaminnut tunngatillugu oqarpoq. Qujanaq. Soorunalimi uagut politikeritut nuna aquttuatut maligassiuisussaavugut innuttaasunut. Taamaattumik quikuttuussuugut. Inatsisartunut qinigaasut naalakkersuisunngortullu tamarmik hassitorsimanermut misissorneqarlutik quiumaartut partiit tamarmik neriorsuipput. Narsami qinersisartunik ataatsimiisitsinermi oqallilluarfiusumi taama neriorsuillutik oqalupput. Qinersisoqarammalli quiffissaq hassitortarnermillu misissuiffigineqartarnissaq eqqaaneqanngillat. Killormut politikertatta ilinniarfinnit piumasarineqassappat ilinniartortatta hassitortarnerisa misissorneqartarnissaat piumasaraat. Inatsisissaq tamatumunnga tunngaviusussaq Inatsisartut isummerfigisassaat maanna piareerpoq. Qineqqusaarnerminni neriorsuutigereermassuk politikerit ilinniartut misissorneqartarnissaattulli misissorneqartassanersut naalakkersuisoq aperaarput. Uani quisarnermut tunngatillugu ammaffigivarput. Peqqussummik utaqqivugut tassa nammineq uani eqqartorneqartorujorujussuuvoq nammineerluta napparsimaveqarfimmut kasuttussanerluta quilaarta. Immaqaluunniit inuiaqatigiit peqqusinissaminnut oqarlutik pasittaassaqarpugut uani quilaaritsi. Taanna atorfissaqartikkatsigu, taanna eqqartorparput, eqqartortarparput naalakkersuisuni aamma ungasinngitsukkut eqqartorparput. Tassa naalakkersuisup siulittaasuata erseqqissarpaa peqquneqarutta quikuttuussuugut. Qanoq tassa paasisariaqarpa? Tassa oqarfigineqarutta peqqussummik Quisinneqarnissarsi atorfissaqartipparput immaqaluunniit takorusupparput. Taava. Tassa inuit kikkulluunniit sianersinnaapput oqarluta una Inatsisartuni ilaasortat imaluunniit Naalakkersuisut quiartorlutik. Tassami pasittaassaqartoqarpat taamaaliortoqarsinnaavoq. Ikiaroorsimaguni timersornermini tunuartinneqassooq karantænegaallunilu. Nappaat aseruuttoorutaasartoq tuberkulose inuit nunarsuatsinniittut 4000-it toqqutigisarpaat. Nunatsinni siorna tuberkulosertut paasineqartut 81-iupput. Tuberkulosilu nungutikkuminaaqaaq. Jamen, altså, det er Tuberkulose nungutsikkuminaatsuuvoq. Nappaataana ukiorpassuarni Kalaallit Nunaanniisimavoq sulilu nappaataasarumaarluni. Taamaammallu tuniluunera unitsinniarlugu napparsimasut nassaarisariaqarlugit. Tuberkuloserlunilu paasineqaraanni qaammatini arfinilinni katsorsartittariaqarpoq. Inuillu ilaat katsorsaruminaassinnaapput. Ukiup affaani katsorsartinneq tamanut qaangeruminaasinnaavoq, allanulli allanik ajornartorsiuteqareersunut taama sivisutigisumik katsorsartinnissaq ajornarnerusaqaluni. Taakku inuunerminni allanik ajornartorsiuteqartuusinnaapput, soorlu imigassamik angerlarsimaffeqannginnermilluunniit ajornartorsiuteqartuullutik, allatulluunniit tuberkulosiunngitsumik ajornartorsiuteqarlutik. Tuberkulosili sunaava aamma tuberkulosilersimalluni qanoq paasineqarsinnaava? Tuberkulose paatsiveerutsitsisinnaavoq, nappaatinummi allanut ajornerusinnaasunut assigulluni takkussinnaavoq, kisianni takkuttaqattaartumik sapaatip akunneriluunniit pingasut sinnerlugit quersortuarsimagaanni, sanigorluni, unnuami anisarluni, nererusussuseeruttarluniluunniit. Meeqqat tamatumani aamma samminerulerpavut, kisianni tassa taamaakkaanni tuberkulosilersinnaaneq eqqarsaatigalugu nakorsiartariaqarpoq. Aammami imaasinnaavoq tuberkulosiunngitsoq, taamaasineranili innuttaasuugaanni peqqissaavimmiluunniit sulisuugaanni eqqarsaatigisariaqarpoq. Aamma tunillaassuutinngitsumik nammineq tuberkulosertoqarsinnaavoq, taannali aamma nakorsarneqarsinnaavoq. Ja, altså, hvis man er blevet Tuberkulosemik napparsimasumiit tunillatsissimagaanni, tassa bakteria timimiilerluni, namminerli napparsimalernani, taava tunillaasinnaanani tuberkulosernerussaaq. Inuuneq naallugu taama timimmiittoqarsinnaavoq nappaataalernanilu. Allalli soorlu timaasa illersuutaat ajornerulersimappat utoqqalilluni, allamilluunniit ajoquteqalerluni soorlu timip illersuutaa sanngiillilluni nerisarluttuullunilu, taava napparsimalertoqarsinnaavoq tunillaassuisinnaalerlunilu. Taamaattumik napparsimasut tamaasa nakorsarlugit nakorsarsinnaavagut, meeqqanulli tunngatillugu pinaveersaartitsisinnaallutalu katsorsaasuaannarpugut. Taakkumi ajornaanerusumik napparsimalersinnaammata. Aammali inuit tunillatseqqammisut takusinnaagaangatsigu aamma katsorsarsinnaasarpavut. Nuummi siorna 14-it tuberkulosertut paasineqarput. Kiinnat ilisarnarluartut ilagiinnit katuullineersut ukiuni 36-ni Nuummeereerlutik aallalerput. Jiisusip najaarai apriili qaammat allamukarlutik aallartussat Nuuk TV-miit naapippagut oqaloqatigalugillu. Inunnguit saamasut Nuummiut sungiulluarsimasaat namminnerlumi Nuummiusut misigisimalersimasut ukiuni 36-ni tamaaneereerlutik aallalerput. Illoqarfik Inuilu ataffigilerluarsimasat qimannissaat oqitsuinnaanngilaq. Du ved, jeg følte mig hjemme her, ikke? Tamaani angerlarsimaannartutut misigisimasarpunga, kikkunnimmi tamanit akuerisaalluta misigisimagatta. Taamaammat tunuartilerneq artornartoqarsinnaavoq. Ikke? Vi rejser med en masse overvægt. Tamaani pisuunnguutivut amerlangaarmata nassataqarpallaartussaavugut. Kissalaarneq tikilluaqqusinerlu tamaani ilinniarsinnaasimavagut. Ukiut 30 matuma siorna tikikkatta maanna allanngorluinnarsimalluta aallalerpugut. Taamaammat kalaalinngorsaagaasimassasugut neriuppunga. Lidt grønlandiseret. Jiisusip najaarai sumiiffimmi ataatsimi pingasuusartussaapput marluinnanngoramillu allamut nuunneqartariaqarlutik. Noelle Frankrigimeersoq Nuummi saangujumaarnissani naatsorsuutigisarsimagaluarpaa. Maannali 86-it sinnerlugit ukioqalerlunilu tassa ajoraluartumik allanik siunertalinnut suliartorluni aallartussanngorpoq. Tamannalu artorsaatigisarpaa. Men ja, fordi jeg sagde altid, at jeg ville dø her, ikke? Og det Tamaani toqujumaarlunga oqartuartarsimavunga kisianni taamaasinngitsoorpunga. Marluinnaasarnerpummi taamaaginnarsinnaajunnaarpoq ikippallaalissaagummi. Taamaannissaalu siunertaasimanani. Ataatsimoortummi pingasunngoraangamik ataatsimoortunngortarput uangali maanna 86-it sinnerlugit ukioqarpunga taamaammallu nukissakka killeqalersimallutik kisianni suli ajornanga isumaqarpunga. Tamanit akuerisaavugut ikinnguterpassuaqarluta taamaammallu tamaanimiuullunga misigisimallunga. Taamaammat artornarpoq. Mange venner, og jeg følte mig hjemme, så det er svært. Jiisusip najaarai Noelle Agnesilu Røde Korsimi napparsimaveqarfimmilu sulisarsimapput. Nunatsinnilu sumiluunniit angalagaangamik maanna ilisarineqartuartarput. Og det var altså Kissalaarneq misigiuarparput tassami sumulluunniit angalajuaraangatta soorlu Narsamut Igalikumulluunniit taava naapitaqartaannarpunga oqarfigitillungalu nakkutigisarnikuugamma eqqaamaviuk aamma aappara nakkutigisarnikuuat. Taamaakkami ilisimaneqarluarluta misigisimasarpunga kikkummi tamarmik nalunngilaatigut. Taamaakkami nuannertaqaaq. Det er dejligt. Det er dejligt. Noelle ukiut 18-it ingerlaneranni Røde Korsip pisiniarfiani sisamanngornerit tamaasa sulisarpoq inuppassuarnillu tassani naapinneqartarluni. Jo, jeg har været i butik i 18 år. Ukiuni 18-ini pisiniarfimmi sulisimavunga sulinngiffeqanngikkaangamalu tassaniittuartarsimallunga. Tassaniillunga nuannarisaqaara inuppassuimmi naapittarpagut. Ilaanni nuannaartarpugut ernumalluta aliasullutaluunniit inunnullu qanilaartuusussanngorluta pinngortitaagatta tamakkunannga sammisaqarsinnaasarpugut. Inuimmi tamakkua inuunitsinnut ilaalersittussaavagut. Med i vort liv og i vor bøn. Agnes Belgiameersuuvoq Københavnimi Vesterbromi Saxogademut nuusaaq, Noellilu Stockholmimut Sverigemiittumut nuusalluni. Nuumiunummita naggammik qanoq oqarusuppat? Tak. Qujanaq. Qujanarsuaq. Ja. Qujanarsuaq. Det er det, ja. Jiisusip najaarai Nuummiit aprilip 15-ianni aallassapput. Aatsitassarsiornermi piiakkat pingaarnerit saniatigut piiakkat sinneranik tunisassiassanik radioaktiviusinnaasunik akulinnik atorluarneqarsinnaanerannut atatillugu 0,05 procentimik qummut qaffasinnerpaaffissaliisoqassasoq Steen Lynge Atassummeersoq upernaaq manna aalajangiussassatut siunnersuuteqarpoq. Inatsisartut tulliani tallimanngorpat ataatsimiilissapput. Piiaaqusinngilluinnarneq allamik killiffiusumik taarserneqarnani atorunnaarmalli innuttaasut avissaartuuffigisimaqimmata taamaammallu innuttaasut taasitinneqarnissaat pisariaqartoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartunik taassallugu, 2013-imi Inatsisartut aalajangerput uranimik imaluunniit radioaktivimik aatsitassat akullit piiarneqarsinnaanerat ammaaffigineqarluni. Taava taassuma kingorna qaffasinnerpaaffilikkamik aalajangiisoqanngilaq. Tamanna tunngavigalugu sukangasuumik tassa appasittuaqqamik killilerlugu uanga siunnersuuteqarpunga pissutigalugu inuiaqatigiittut ataatsimuussuserput uani apeqqummi pingaartikkakku. Qummut killiitinneqartussaq 0,05-miusoq pillugu innuttaasut 2017-imi taasitinneqassasut Steen Lynge oqarpoq. Ullumikkut pisortatigoortumik killiliisoqarsimanngilaq. Killiititaq USA-mi taavalu aamma Canadami killiititaq tassani aallaavigivara, tassani sukanganerummat EU-mi 0,1 procentiuvoq, Taavalu Amerikami, tassa USA-mi, taavalu Canadami 0,05-iulluni. Kisianni killiititaq taanna aallaavigalugu nakkutigineqarnissaa taavalu piumasaqaatit aallartinneqartarlutik. Uanga isumaqarpunga nunatsinni uani apeqqummi alloriarnissarput mianersortumik tigusariaqaripput, tassa imaappoq killeqanngitsumik piiaasinnaaneq ammaassanngilarput. Kisianni aamma sukangasuumik killeqarnissaa aallaavigalugu alloriarnissaq pingaaruteqartoq. Teknologiimik isumannaatsumik peqanngimmat uranimik pingaarnertut piiaanissamut akuersisoqartassanngitsoq Steen Lynge aamma isumaqarpoq. Avatangiisinut pinngortitanut taavalu inunnut ulorianarsinnaanera taanna annertoorujussuunera saneqqussinnaanngikkippput taavalu taamatut ammaassagutta kinguaassagut siunissami periarfissinnatsigit aalajangiinnassagutta kingunerlutsitsissappatalu tamanna illersorsinnaanatigu. Taamaattumik pingaarnersatut piiagassatut aqqutissiuunnissaa uanga isumaqataaffiginngilara. Steen Lynge innuttaasut taasitinneqarnissaat pillugu nalunaaqqaarmat Atassummit ilalerneqanngilaq. Ullumikkulli ilalerneqarpa? Uani apeqqummi saqqummeqqaarama inuiattut isummerfiginissaa tunngaviusumik partiimma isumaqatigisimanngilaanga. Kisiannili uani apeqqummi qaffaaniarninni uanga qinikkatut pingaartitakka aallaavigalugit apuussinissara pingaartinnerusimavara. Naak immaqa partiiqatima tunngaviusumik isumaqatiginngikkaluaraat kisianni qinikkatut pisinnaatitaaffia tassani atorlugu apeqqut qaqinniarpara. Partiit pingasut naalakkersuisuutitaqartut Inatsisartuni tunuliaqutaat 17-iupput, illuatungiliuttullu 14-iullutik. Atassutip Steen Lyngep siunnersuutaa isumaqatiginngippagu Steen Lyngilu siunnersuummik akerlilerlugu taasissanngippat naalakkersuisuutitaqartut ataasiinnarmik amerlanerussuteqalissapput. Taasissutigineqassappammi Steen Lynge illuatungiliuttut peqatigalugit naalakkersuisooqatigiit akerleralugit taasissanerpa? Tassa isumaqarpunga apeqqut pingaaruteqartoq, taamaattumik siunnersuut soorunami qanoq tapersersorlugu nammineq saqqummiuttussagakku aap taamaassappat taamaattoqartariaqarpoq. Innuttaasut taasitinneqarnissaannut siunnersuut Inatsisartut siullermeerlugu aprilip 27-anni oqaluuserissavaat. Atassutip siulersuisuuneranni ilaasortat amerlanerussuteqartut aatsitassanik qinngornertalinnik 0,05 procentimik akulinnik piiaasoqassappat innuttaasut taasitinneqarnissaat ilalerpaat. Atassummi politikkikkut siulittaasup tullia Steen Lynge Inatsisartunut oqaluuserisassamik siunnersuuteqartuuvoq. Siulittaasup Knud Kristiansenip Nuuk TV siusinnerpaamik pingasunngorpat oqaloqatiginiarlugu allatsini aqqutigalugu nalunaarpoq. Steen Lyngep Inatsisartunut ilaasortaaqatituaa oqaaseqarumanngilaq. Steen Lyngep aatsitassanik qinngornertalinnik 0,05 procentimik akulinnik piiaasoqassappat innuttaasunik taasitsisoqarnissaanik Inatsisartunut siunnersuutaa Atassutip siulersuisuunerani amerlanerussuteqartut ilaleraat ilaasortanut sianeqattaarnikkut paasinarsivoq. Steen Lynge siulersuisuunerni politikkikkut siulittaasumut tulliuvoq. Ilaasortat katillugit qulingiluaasut ilaat tallimat taasititsinissamut akuersaarput. Inuilli eqqitiusumi inissisimasut oqaaseqarumanngillat. Partiip siulittaasua Knud Kristiansen marlunngormat ualikkulli attaveqarfiginiaraluarparput. Partiip allattoqarfianiittut ulloq manna tikillugu oqartarput namminneq attaveqarfigisinnaasimanagu. Partiimulli allatsip ullaap tungaani nalunaarpoq Knud Kristianseninngooq siusinnerpaamik pingasunngornermi aprilip arfernanni aatsaat oqaloqatigisinnaagaatigut. Ullumigooq Islandiliarluni aallarami oqaloqatigissalluta piffissaqannginnami. Inatsisartunut ilaasortaq Sivert Heilmann Atassutip Inatsisartunut ilaasortaatitaata aappaa oqaaseqarumanngilaq taamaattorli qinngornertalinnik attueqqusinngilluinnarnerup peerneqarnissaanut Aleqa Hammondip naalakkersuisooqatigiivisa 2014-imi taasititsinerani akuersisimalluni oqarluni. Siulersuisuunerni ilaasortat tallimat attaveqarfigisimavagut, soorlu Anne-Lise Ostermann. Suu, isumaqataavunga soorlu ullaap tungaani oqartunga ilaa, innuttaasut qinersitinneqarnissaat, isumasiorneqarnissaat aamma taanna eqqaaneqareertoq tapersiinnarpara, innuttaasut tusarniarneqartariaqaramik qulaaninngaanniit aalajangiisoqaannarani aamma innuttaasut sinnerlugit qinigaangamik aamma taanna tusarniaaneq atornerusariaqaraat, isumaqataaffigaara. Siulersuisuunernut ilaasortap Claus Frederiksenip Nuummeersup Anne-Lise Ostermann isumaqatigaa. Innuttaasummi taasitinneqarnissaat Atassutip qineqqusaarnerup nalaani neriorsuutigisimavaa, Frederiksen oqarpoq. Siulersuisuunernut ilaasortat allat marluk Henrik Ottosenip aamma ulluinnarni aqutsisunut ilaasortap Karl Markussenip innuttaasut taasitinneqarnissaat isumaqatigaat. Ulluinnarni aqutsisunut ilaasortap Knud Fleischerip, Steen Lynge, Anne-Lise Ostermann, Henrik Ottosen aamma Claus Frederiksen isumaqatiginngilluinnarpai. Naalakkersuisooqatigiimmi isumaqatigiissutaanni Atassutip atsiorsimasaani innuttaasunik taasititsisoqassanngitsoq allassimavoq. Uanga tupaallappunga Atassummi siulersuisuunermi kingullermi ataatsimiorsuarnermi qinigaasutut, paasigakku Steen Lyngep uranimut tunngatillugu tassunga Inatsisartuni oqalugiarsuutit siunnersuut tunniussimammagu. Atassummi siulersuisuunerni oqaatsimik ataatsimilluunniit eqqartunnikuunnginnatsigu. Taamaattumik tupaallannarpoq Atassummi siulersuisuunerni ilaasortatut takullugu Facebookimi ilumut Atassut tunuliaqutaralugu Inatsisartuni ilaasortat taamaattumik siunnersuuteqarsimammat. Aaqqissuussaanermut siulittaasup tulliata Paninnguaq M. Krusep innuttaasut taasitinneqarnissaat akerleralugu siusinnerusukkut nalunaarutigereerpaa. Siulersuisuunernullu Atassutip inuusuttaasa ilaasortaatitaat Masauna Perry pissarsiarisinnaasimanatigu. Blå Korsit Nuummi peqatigiiffiat ukiunik 65-inngortorsiortoq kaffillerlunilu kaagillerpoq. Angerlarsimaffinni imigassamik atornerluineq pillugu meeqqat sumiginnagaasut pillugit peqatigiiffik sorsugassaqaqaaq. Blå Kors Nuummi iminngernaveersaaqatigiiffittut 1951-imili atulerpoq. Qaammatinilu makkunani meeqqat imerajuttunik angajoqqaallit pillugit suliniarluni aallarnisaleruttorpoq. Tassa pikkorissarnikuuvugut Danmarkiminngaanneersunik pikkorissartitaalluta, pikkorissaasoqarluta. Immaqa meeqqanut tassa suliniarneq aamma tassani eqqaaneqarluni. Blå Korsit suleriaasertik allanngortippaat meeqqallu kissaataat tunaartarinerulerlugit. Ullumikkumut ingerlaaserput allanngortikkusussimavarput ullumikkumut naleqqussarlugu. Meeqqat isumaat najoqqutaralugu suliniuterput ingerlateqqissavarput. Taanna ullumikkumut killiffigaarput. Blå Kors inuiaqatigiinni ersinngitsutut misiginarsinnaasartoq soormita ersarinnerunngila? Tassa suliniarnitsinni assorsuaq tamaviaarutigigaluarparput tassa allagarsiisarnitsigut avammut tamanut ammasumik allagartaliisarpugut. Kisiannili immaqa amigarsimavoq tusagassiuutitigut saqqummiussisinnaannginnerput immaqa taanna aamma aporfiusinnaavoq. Ila avammut ammarusukkaluarluta inuiaqatigiinnut. Blå Kors Nuummi ilaasortat pikkorissarnernut peqataasarput meeqqallu imerfiunngitsumi inuunissaat ilinniarlugu sammisaralugu. Ima tassa soorunami oqaloqatiginiartarpugut meeqqat suna siunertaasoq. Uagut ila assersuutigalugu uagut taamanikkut 58-imik meeraavugut tassa Hobbitsit taamanikkut taagitit uagut inittaalluta. Taamanikkut immaqa pikkunarnerusumik oqaloqatigineqartarpugut. Taava kisianni sapinngisamik aamma massakkut meeqqanik taanna nassuiaatigisarparput. Taava soorlu imigassartaqanngitsumik inuunerup qanoq innera nassuiaatiginiarsarisarparput. Tassa meeqqat ajoqersuuppagut imigassaq qanoq ulorianartigisinnaanersoq aammalu ikiaroornartoq pillugu. Ulluinnarnilu meeqqat takusinnaasagut najoqqutaralugit inuiaqatigiinni qanoq pissuseqarnissaannut aamma ilinniartippagut, tassa imaappoq ileqqorissaarnissaannut meeqqat suliniarfigaavut taamatut. Peqatigiiffik meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu sapaatip akunneranut arlaleriarluni aaqqissuussaqartarpoq. Tassa inersimasut marlunngornikkut unnukkut maaniittarput. Aamma qaammammut ataasiarluta bibeltiimertarpugut. Aamma peqatigiiffilerisarpugut. Tassa programmiliortarpugut. Qaammatinni ilaanni pingasuni sioqqutsisumik inersimasut programmiliuttarpagut. Taava meeqqat aamma tallimanngornikkut massakkut ingerlasarput. Taanna meeqqat aqutsisuata meeqqat peqatigalugit piareersartarpaat. Blå Kors ullumikkut 60-inik ilaasortaqarpoq. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.